Evo, auto na 100%, 5.02, 23 stupnjeva. Stavit ćemo, dakle, moj Amsterdam koji uvijek označava putovanja, ćemo resetirati i idemo na put u najgore doba, znači zadnji vikend 7. mjeseca. Putujemo za Tuzlu, očekujemo gužve, ali idemo zato ovako rano u jutarnjim satima, 5 ujutro, ali sigurno ćemo i susresti nešto gužve. Idem do Tuzla bez veze, idemo na roštilj kod prijatelja, ali eto, kad imate električni auto nije problem ovako malo iskočiti na neke roštilje. Kažem, popratit ćemo put, 130, 140, 150 ćemo voziti kao i uvijek normalno, najnormalnije kao bilo koji auto. Cilj je stati da punimo sad ćemo samo trenutak, znači da vidimo šta kaže. Cilj je da stanemo puniti Zagreb i Slavonski Brod, pa ćemo vidjeti točno kako ćemo po putu, ovisno i o gužvama na superchargerima. On kaže da stanem Karlovac di ću doći sa 30% i onda Slavonski Brod di ću doći sa 18%, ali eto, vidjet ćemo kako ćemo odlučiti tijekom puta. Tako da evo, to je što se tiče prvog javljanja, pa ćemo onda dalje još se javljati tijekom puta, tijekom vožnje i da vidimo kako će taj put, jer ja inače stvarno izbjegavam tijekom ljeta negdje ovako putovati, ali eto, idemo isprobati. Pozvan sam i na roštilj, a zašto odbiti dobar bosanski roštilj. Tako da evo, krećemo upravo, napunio sam ga na 100% i put kreće. I evo nas nakon točno 2 sata vožnje, 227 km, prošli smo Karlovac. Znači u Karlovac bi bili došli na 28%, a mi nastavljamo prema Zagrebu, Rugvica, tamo ćemo doći sa 9%. Vozimo našim ritmom. Temperatura je 18 stupnjeva, tako da evo, odlučili smo ići do Rugvice. Inače ovdje u Karlovcu je bilo trenutno, sad kad sam prošao, 6 slobodnih od 8, tako da evo, ako idete petkom rano ujutro, nećete naići još uvijek na neku gužvu. Sad ćemo vidjeti kako će biti situacija Zagreb i onda je Slavonski Brod sljedeća postaja što se tiče superchargera. I eto nas došli 7:46, 20 stupnjeva Rugvica, znači 290 km, 2 sata i 35 i 169 Wh po kilometru. I kao što sam rekao, putujte ujutro i doći ćete na supercharger, a da nema apsolutno nikoga. Tako da, sad ćemo se puniti. Dakle, 7:46 i kreće punjenje. Dakle, rekli smo, sad ćemo se ovdje napuniti, vidjet ćemo koliko, mislim da nekih 80% bit će sasvim dovoljno i onda nastavak za Slavonski Brod. Znači, kao što sam rekao, došli smo za 2 sata i po od Pule do istočnog dijela Zagreba, što je zaista dobro. A sad ovdje punimo na 120 kW, što je opet puno bolje nego Karlovac. Sad sam i odlučio doći ovdje, tako da kavica, idemo pa dalje nastavak. I evo, nakon pola sata, 32 minute, došli smo na 88%. Sada ćemo nastaviti naš put i doći ćemo, znači skoro, kad bi se napunili do 100%, mogli bi doći i do Tuzla, ali mi ćemo stati u
naravno Slavonski Brod da bi se napunili, da bi imali za Tuzlu, pa ćemo tamo negdje se napuniti. Znači 88%. Napunili smo do sada, kaže 9, ali nije, neki 40 kW, nešto krivo pokazuje, po 42 centi. Ja kažem, vidio sam preko aplikacije da je preko 40 kW, znači na 88% punimo još na 44 kW. U biti tu piše da smo dodali 46 kW sati. Znači sad ćemo se isključiti i nastavljamo prema Slavonskom Brodu. I evo, nakon točno sat vremena vožnje i 128 km napravljenih sa potrošnjom 188 W na sat, vozimo se 15 sat na autoputu jer je očito se nešto dogodilo, tako da sad ćemo vidjeti koliko će to trajati, ali znači sat vremena, 130 km, znači prosječna brzina 130 na sat, a znamo da treba voziti puno brže da bi se došlo do tog prosjeka. Tako da evo, imamo još 49 km do Slavonskog Broda, 20 minuta, ali to će očito trajati puno više. I evo nas sa 25% došli u Slavonski Brod, znači ovaj zadnji dio je bio 178 km, 193 Wh po kilometru, sve ukupno smo na 467 km, ajmo se sve puniti. Znači ovdje je, sad smo 6 od 6 sve puni, ali to ja opet nisam čekao niti sekunde. Stavili smo se puniti. Tako da, eto, pošto smo svi krcato, dijelimo snagu na 60 kW, punimo. Kaže da je ograničenje na 80% jer je pun, pa onda sam Supercharger da je ograničenje na 80%. Vidite da sam piše velike frekvencije, pa je postavljeno na 80%. Znači, kao što sam rekao, 178 km za sat 40, 193 Wh po kilometru, puno brže bi, ali bio je prometna nesreća, pa smo 20 minuta izgubili na prometnoj i da bi išli dalje. I ponavljam, znači do sada smo napravili 467 km, 83 kWh potrošeno na prosječnoj potrošnji od 178 Wh po kilometru. Ono što moram reći je, znači pogotovo ovaj dio od Zagreba do Slavonskog Broda, znači ljudi voze svi na lijevoj traci. Imam osjećaj da sam više auta preticao na desnoj traci nego na lijevoj preticajnoj. Znači zaista ako vozite 130, 120, to ne znači da morate voziti na lijevoj strani jer ima ljudi koji voze puno brže. Opasno je tako voziti, tako da zaista ako vozite kad ste preticali, stanite na desnoj traci. Znam da ovdje Zagreb Slavonski Brod je lijeva strana puno bolja što se tiče asfalta, ali gledajte, ne možete voziti na lijevoj traci i samo tako držati se i ne dopuštati drugima da pretiču, tako da ajde malo mozga u glavi. Evo, pola sata kasnije, ja sam došao do 90% gotovo, a sad ima 3 mjesta. Znači ja i ovaj dijelimo jer je stao ovdje, ali onako ne bi punio na više od 50-60 kW, a ovdje je prazno. 10:39, sad je već 26 stupnjeva, znači došli smo na 93%. Znači i dalje ima mjesta za se puniti, a mi ćemo doći u Tuzlu za cca 2 sata i doćemo tamo sa 49-50% baterije. Znači sad smo napunili još 38 kW, punimo na 39 kWh, tako da možemo se isključiti i nastaviti naše putovanje. Otključaj i idemo. Evo, u 13:23, 37 stupanja, sa 44% došli u Tuzlu.
Znači 158 km, skoro 3 sata, zadnja vožnja jer je to stvarno bila gužva po Bosni i sve ukupno 625 km, 110 kWh i potrošnja 176 Wh po kilometru. Idemo malo kod prijatelja, idemo popiti kavicu, pa ćemo 2 dana tu voziti se po Tuzli, negdje ćemo se i napuniti. I evo nas drugi dan u Tuzli, stavili smo u bingo centar, znači stavili smo se puniti na AC punjač, besplatno je, tako ćemo malo nakrcat ga, inače puni na 11 kW, ali ima i, kao što vidite, i DC punjač, ali evo puni jedan drugi na 50 kW i sve besplatno, tako da ako dođete u Tuzlu imate besplatno punjenje. Nakon 3 dana Tuzle vraćamo se doma, dakle sad imamo 600 nešto kilometra do Pule. Vidit ćemo put sada kako imamo mali problem, a to je da Supercharger Slavonski Brod od sinoć ne radi, tako da ćemo vidjeti po putu kako, ali očito ne radi, pa ćemo vidjeti, vjerojatno će onda biti da idemo direktno od Tuzle do Zagreba pa ćemo puniti na Rugvicu, ali to ćemo još po putu vidjeti kako će se odvijati postotak baterije i sve ostalo, tako da krećemo. Dakle, iz Tuzla krećemo sa 97%, ćemo reći da idemo doma. 37 laganih stupnjeva je trenutno. Znači on kaže da stanemo Slavonski Brod, ali mislim da on nije svjestan da Slavonski Brod ne radi iz razloga što nema interneta, pa ćemo sada, će mi biti mobitel hotspot, pa ćemo vidjeti da li će i dalje to nuditi ili će promijeniti rutu pa da idemo direktno do Zagreba, a ako bude potrebe ćemo negdje drugdje puniti na Elenu ili bilo šta drugo šta je po putu. Evo, nakon sat i 20 napravili smo 80 km, potrošnja 88 Wh po kilometru. Jako male rude, ne možete voziti više od 60-70 na sat, gužva i dalje 37 stupnjeva, 84% baterije imamo i, kao što sam rekao, Supercharger Slavonski Brod ne radi, pa nas je prebacio na Zagreb i kaže da ćemo tamo doći sa 14%, tako da idemo prema Zagrebu za 2 sata i 22, sveukupno ćemo napraviti preko 300 km sa ovim zadnjim punjenjem. A sad stižemo na granični prijelaz Županja. Evo, još sat vremena i 100 km, sad došlo 99 km do Supercharger Zagreb, doćemo tamo sa 4%, dakle zadnjih 120 cca km vozimo autoputem na tempomatu na 130, cijelo vrijeme vozimo na 130. Trenutna vožnja je 218 km, 2 sata 40, 151 Wh po kilometru. Doći ćemo na nekih 4% u Zagreb, nadam se da će biti
2% na Rugvicu. Napravili smo 317 km, a od zadnjeg punjenja 328 km. Sve ukupno smo do sada na 984 km. Idemo se stavi puniti. Znači od 6:03 je trenutno slobodno, tako da nije neka drama. Niti danas. Vidite čak da nije i kiša počela. Od onih 37 smo došli na kišu. Stavimo se puni, sad bi trebalo na 120 kW. Mislim da ćemo se ovdje napuniti do 100%, tako da možemo do Pule da ne stajemo u Karlovac. Znači 328 km zadnjeg punjenja, to mislim da mi je čak i rekord što se tiče dometa sa jednim punjenjem. I evo krenulo punjenje. Idemo na 117 kW. Na 99%, 55 kW smo napunili. 21 stupanj, 21,18. Idemo za doma i doćemo doma sa nekih 19%. Sasvim dovoljno, pa ćemo se doma staviti puni za 2 sata i 40 minuta. Tako da idemo odključati. Nastavljamo putovanje. I nakon 2 sata i 44 minute sa Rugvice do doma, 291 km, 162 Wh po kilometru. Mogli smo i brže, bila malo gužva kod Lučko na Učki, tako da evo zato malo duže vrijeme, ali dalje sasvim solidno. Pula, Zagreb, znači istočni dio 2 sata i 44 minute. Ajmo vidjeti, inače ova fuksija, lijepa boja Tesla, to je stala moja čerka, jer su u Tuzli dosta curica i dečki pitali da vide Teslu, pa je ona pokazivala i promijenila je boju same Tesle na naslonu. U Bosni je Tesla ono što je bila kod nas kad sam ja kupio prije 2 godine Teslu, zanimljiva, tu kod nas sad već više to djecu i ne zanima toliko. Ali u Bosni, evo, mislim da nisam vidio niti jednu Teslu, to jest znam da nisam vidio niti jednu Teslu u 3 dana. Da vidimo sve ukupne podatke ovog putovanja. Dakle, napravili smo 1275 km, potrošili 215 kWh i ukupna potrošnja smiješnih, vrlo malih 169 Wh po kilometru. Ako znamo da smo vozili cijelo vrijeme 130, 140, 150, a i brže u nekim dijelovima, tako da zaista odlični podaci, što samo potvrđuje da sa RVD se isto tako može putovati. Znači za nazad 610 km sa samo jednim punjenjem. Ukupni trošak putovanja, došli smo sada sa 10%, stavit ćemo ga sad puniti, da ga napunimo opet na 100%. Krenuli smo sa 100%, dakle sve ukupno smo potrošili 2 punjenja doma, nekih 10 eura, da zaokružimo, superchargeri su meni besplatno, tako da osim cestarina, ukupno 10 eura struje smo potrošili, tako da evo. I ovo putovanje, avantura malo u Bosni. Znači u Bosni sam punio, 3 puta sam punio na superchargeru, 2 puta Rugvica, 1 Slavonski Brod, i u Bosni sam punio u trgovački centar Bingo, tamo sam malo bio stavio auto i napunio sam ga bio na 100%, tako da evo. To je to o ovom putovanju, malo drugačiji, Bosna, lijevo desno, a do novih videa vas pozdravljam i želim laku noć uz ovu lijepu fuksija Teslu.